Ac yn gyflwyniad un hoedfa ni hefyd. Dyn ni yn dod ger bron yr arglwydd, dyn ni'n distewi yn ei bresenoldeb o. Dyn ni'n teimlo awel iachusol yr ysbryd glân yn symud yn plith ni. Wedyn, £600 ydy'r hir. Ar y sgrin, Owen. Mi welsoch chi lun yn y fan yna o groes. Ac mae'n rhyfeddol, dydy, bod yna lun o groes eto ar arwydd yr Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol a Bwrdd Iechyd Genedlaethol Gogledd Cymru, Betsy Cadwaladr. Diolch ynde, bod yna groes yn y fan yna. Yn arwyddo'r cyflawnder na chylch o'i gwmpas i, croes Celtaidd ydy hi, fel yr oedd y Celtiaid cynnar. A'r saint yn oes y Celtiaid yn rhoi y pwyslais yna ar bywyd yn gyfan ac ar y bywyd holistig. Dych chi'n meddwl na rhywbeth newydd ydy hynny? Lle dyn ni'n sôn am iechyd, corff, meddwl, enaid ac ysbryd i gyd efo'i gilydd mewn un cylch mawr. Mae felly oedd gweledigaeth yr saint cynnar hefyd. Ac mi welwch chi'r plesiad yna drwy'r groes, yn gwelwch? Y groes Geltaidd yn arwyddo undeb bywyd hefyd. Ac mae hi'n groes. Ynddi?
yn groes sydd â 4 pegwn iddi hi. A dyn ni'n diolch am y groes eto sydd yn cynnig iachawdwriaeth i ninne. Yn y rhan fwyaf ddim yn sylwi hynny. Ond mi rydyn ni'n gweld, bob tro byddwch chi'n gweld y logo yna, cofiwch bod y groes yn ei chanol i. Wedi'w deiaru a'i gosod yn y ddeiar. Oherwydd bod Iesu wedi mynnu cael ei osod yma ar y ddeiar. Ei ddwylo wedi osod ar led mewn gwasanaeth i gydyn. A'r nerth yna oedd i'w chael o ddifri gan ei berthynas gyda Duw y Tad. Diolch am y groes sydd yng nghanol yr arwyddlyn yna eto. Ac mi gafon ni arwyddlyn arall yn ystod y cyfnod y pandemig pan roddwyd gymaint o bwysau a phwyslais hefyd ar y Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol. Rydyn ni yn dathlu, mi roedden ni'n dathlu i 75 mlwyddiant o dydd Mercher ddiwethaf. A'r llun, y llun yna ydy'r enfys. Peintiodd Dil enfys digon o sioe tu allan yn y fan acw, ac mae'n flodau glillt yn tyfu wrthi hi bellach. Ond oedd hi yn arwyddo ar y pryd yn doedd. Y gobaith yna, yr haul ar ôl y glaw, yr arwydd bod yna, dyddiau gwell ar ddod. Ac mae hyn yn atgoffa ninne, fel Cristnogion, a'r rhai sydd yn bobl o ffydd, mae'n yn atgoffa ni o gyfamod Duw hefo'i bobl. Dyma ymddangosodd gyntaf i Noa, a Duw yn gwneud cyfamod hefo fo yn y nefoedd. A pan dyn ni fod i edrych, a pan dyn ni'n edrych ar hon, dyn ni'n hefyd i fod i gofio am gyfamod Duw a chariad Duw tuag ato ni. Roddwyd adnod drwy fawr drafferth ar y wal, ac oedd hi'n wal o ddiolchgarwch wedyn. Ond dweud wrthon ni, fel mae Effesied 5:20 yn dweud, diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad yn enw Iesu Grist. Oedd hi'n dda cael gwneud hynny. Ni'n diolch am y cyfnod yna o gaethiwed ac o ofn ac o bwysau yn gwasanaeth iechyd ni, ac o salwch a cholled ag ati hefyd. Ond yn gallu yng nghanol cwbl i gyd, roi diolch i Dduw am ei gynhaliaeth ac am yn dwyn ni drwath megis. Ac os oes na lun yn dilyn, mae'n darlleniadau ni'n dod wedyn, a dyn ni'n cofio yr 75 mlynedd o ofalu a ddatblygiadau sydd wedi bod. Oedden ni yn y gwasanaeth dy Mercher yn ysbyty'r Wyddgrug, mi roedd na wraig 100 oed yno. Oedd yn digwydd bod yn gweithio i'r NHS 75 mlynedd yn ôl, ac yn cofio'r adeg hynny pan roedd hi yn gweithio i wynyddiad yr gwasanaeth newydd yn Grosvenor Street yn Wrexham ar y pryd. Felly rownd y gornel i'r War Memorial Hospital, chi'n cofio'r llefydd yma. Mae o'n gyfnod maith, ac yn gyfnod dyn ni'n rhyfeddu bod o wedi para ac yn dal i barhau, a byddai yn gweddi iddo gael parhau eto a'n gwaith hefyd. Wedyn, dyn ni'n dod at darlleniadau bore yma. Mi garwn ni i chi gochwyn bod yn darllen tamed o salm efo mi, ac yna mi ein a darllen o'r Testament Newydd hefyd. Ond salm 139 sydd yma, sydd yn sôn am ddirgelwch yn llunio ni a'n gwneud. Ac mae ryfedd ac ofnadwy nôl yr hen gyfeithiad rydyn ni wedi'n gwneud yn gorff meddwl ysbryd ac enaid. Dyw yn gwybod hynny, fod i'r creawdwr, a dyn ni'n gwahodd wedyn i law iachusol, i'n chwilio ni, ac i weld beth sydd yn achosi loes i ni, beth sydd yn achosi pryder, beth sydd yn achosi
gofid ac afiechyd i ni, ac i gyflwyno hynny i gyd ger bron yr arglwydd. Os darllenwch chi hefo mi o'r rhan gynta, yr adnodau cynta na 1 i 6, darllenau i ychydig o adnodau wedyn, ac yna mi gawn ni ddarllen 2 adnod hefo'n gilydd o ddiwedd y salm yma, salm 139. Ac yn dechrau gyda'r gair arglwydd. Arglwydd, yr wyt ti wedi fychwilio am hadnabod. Gwyddos di pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi. Yr wyt wedi deall dy meddwl o bell. Yr wyt wedi mesur fy ngherdded am gorffwys. Ac yr wyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Oherwydd nid oes air ar fy nhafod, heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. Yr wyt wedi cau amdanaf, yn ôl ac ymlaen, ac wedi gosod dy law drosodd. Y mae'r wybodaeth hon yn rhy rhyfedd i mi, y mae'n rhy uchel i mi ei chyrraedd. Ti a greodd fy masgaroedd am llunio nghoth y mam. Bodforaf di oherwydd yr wyt yn ofnadwy ar rhyfeddol, ac y mae dy weithredoedd yn rhyfeddol. Yr wyt yma adnabod mor dda. Ni chyddwyd fy ngweithuriad oddi wrthyt, pan oeddwn yn cael fy ngwneud yn y dirgel, ac yn cael fy llunio yn ymderoedd y ddeiar. Gwelodd dy lygaid fy nefnydd dilyn, mae'r cyfan wedi ysgrifennu yn dy lyfr, cafodd fy nyddiau ei ffurfio, pan nad oedd yr un ohonynt. Mor ddofn i mi yw dy feddyliau o ddiw, ac mor luosog ei nifer. Os cyfrifaf hwy y maent yn amlach na'r tywod, a phe gorffennwn hynny, byddi ti'n parhau gyda mi. A'r 2 adnod ola. Chwilia fi o ddiw, i ti adnabod fy nghalon, profa fi, i ti ddeall fy meddyliau, edrych a wyf ar ffordd a fydd yn loes i mi, ac arwain fi yn y ffordd dragwyddol. Yn weddi dair yn y fan yna ar ein gweithurwr yn cyfarwyddo a'n iachau. Ond ydyn ni'n troi at y Testament Newydd ac dych chi ddim yn gorfod edrych yn bell iawn yn y fan honno i weld achosion lle mae Iesu'n iachau. Oherwydd y mae o'n mynd o gwmpas gan iachau a gwneithur daioni. Dyna mae o'n ei wneud. Na'i fwriad o ac yn pregethu yr newyddion da i glodion. Felly, dyn ni'n ei gael o yn yr Efengylau i gyd, ac yn Mathew a Marc, yn benodol yn dod i dŷ Pedr. Newydd fod yn bwrw ryw ysbryd aflan allan o ryw fachgen, ac mae o'n dod i dŷ Pedr ac yn sylwi bod i fam yng nghyfraith o ddim y dda. Mae wedi cymryd at ei gwely ac mae yn mynd yno i'w nholi a'i chodi hi o'r fan. Felly na allan i gochwyn yr adroddiad cryno yna o Mathew pennod 8 ac yna ymlaen wedyn i'r hyn sydd yn dilyn yn yr Efengyl yn ôl Marc. Ond aeth i dŷ Pedr, gwelodd Iesu ei fam yng nghyfraith ef yn gorwedd yn wael dan dwymyn. Ei gyffyrddodd ei llaw ac adawodd y dwymyn hi ac fe gododd a dechrau gweini arno. Gyda'r nos, daethant a llawer oedd wedi meddiannu gan gythreiliaid ato. Fe fwriodd allan yr ysbrydion a'i air ac iachau pawb oedd yn glaf. Fel y cyflawni dy gair a lefarwyd trwy Eseia'r proffwyd, ef a gymerodd ein gwendidau ac a ddyd gymaith ein clefydau. Felly wedi iachau pawb oedd yn glaf. Ddyliwch arwyddocâd y geiriau. Ymdrech fawr sydd y dyddiau mae gynnig gofal iechyd i bawb drwy'r gwledydd hyn a be mae o'n ei olygu. Bod Iesu Grist yn gwneud hynny yn y fan yma. Dyna'n Marc bore tranoeth yn gynnar iawn, cododd ef ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig ac yn yr oedd yn gweddio. Aeth Seimon a'i gymdeithion i chwilio amdano, ac wedi dod o hyd iddo dywedasant wrtho. A mae pawb yn dygeisio di.
Dywedodd yn tai wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny deithim allan. Ac fe aeth drwy holl Galilea gan bregethu neu synagogau hwy a bwrw allan gythreiliad. Daeth dyn gwahanglwyddus ato, ac erfyn arno ar ei luniau a dweud, os mynnu gellu fy nglanhau, a chan dosturio estynodd ef ei law a chyffwrdd ag ef, a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu glanhau'r di. Ymadawodd y gwahanglwydd ag ef ar unwaith, a glanhawyd ef. Ac wedi rybuddion llym gyrrodd Iesu ef ymaith ar ei union, a dweud wrtho, wylia na ddywedi ddim wrth neb, dos a dangos dy hun i'r offeiriad, goffryma dros dy lanhad, yr hyn a orchmynodd Moses yn dystiolaeth cyhoeddus. Ond daeth yn tai allan a dechrau roi'r hanes i gyd ar goedd a'i deunu ar led, fel na alla Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Yr oedd yn aros y tu allan mewn lleoedd unig, ac eto yr oedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Fe bendith Duw ar y darllen yna i gyd a'r gwrando o'i air. Dyn ni'n ymwybodol o'r pwysau yna. Pawb yn cael ei iachau, pawb yn dod ato fo ac yn gweld cyfnod yna o dawelwch, cyfnod yna lle mae o'n ymddeilltuo yng nghanol cyfan i gyd. Bod yna waith i'w wneud, mae o'n gorffwyso ac y mae o yn gweddio ac yn cymryd i unerthu yn ei waith. Felly mi ganwn ni emyn am y ffisigwr mawr yma, yr ydyn ni ac y mae, pob cenhadaeth meddygol yn tynnu i esiampl oddi wrtho fo, fel mae Iesu'n cyffwrdd a phobl. Wedyn mi ganwn ni rhif 301 o grist ffisigwr mawr y byd, down ata tan doluriau i gyd. Does na haint na chlwyd, na chyr, na chilia dan dyddwylo pur. Yeah.
Wrth i ni ddod i weddio a chofio am y gwasanaeth iechyd, cofio am bawb sydd yn gweithio yn nhw, yn y gwasanaeth hwnnw, yn o gyflogwyr mwyaf y gwledydd hyn. Ni'n falch bod Dafydd efo ni heddiw yn un ohonyn nhw yn parhau i wasanaethu. Felly, na mynd i gofyn i Dafydd, os yna bwyntiau, Dafydd, y dylen ni gofio amdanyn nhw yn arbennig, gallwn ni fod yn weddol o gyffredinol, ond be dyn ni angen gofio? Mi roi hwn i chdi, Li. Ti am bod efo. Cwestiwn dda iawn o'n sawl peth a gofyn am sawl gofyn am sawl gobaith atodol. Dyn ni wedi sôn am y pandemig ac o'n i'n meddwl am y pedwar ceffyl yna a bod y haint a'r pandemig, ond hefyd rhyfel a thlodi a gweddill a bod rhywun i gyd, ond i gystal y pethau mawr yna, hefyd cymdeithas, heddiw dyn ni'n meddwl am Bevan a gobaith am wyllus newydd a cydweithio newydd oedd i fod a chymdeithas. Adnoddau wrth gwrs, a doedd syneb yn ein cymdeithas sy'n ddefnyddio ein adnoddau. Dwi ddim i fod i sôn am pethau ariannol neu wleidyddol, ond dyna beth yw doedd syneb ac yn hendes yn mynd yn llawn o ddeud sut ni'n defnyddio adnoddau yn does ac erbyn i llawn. Dyna chi ddigon? Diolch yn fawr iawn, Dafydd. Mae'n golygu lot. Ni'n gallu rannu o dy brofiad. Felly, mi gawn ni air o weddi nawn ni gloi gyda gweddi'r teulu, gweddi'r arglwydd wedi hynny. O Dduw ein tad, diolch i ti am ddofal drosto ni, a diolch i ti am yr ddarpariaeth arbennig yma sydd gennym ni yn cymdeithas ninau ar yr adeg yma, wedi bod ar ein cyfer ni dros y 75 mlynedd diwethaf, yn crynhoi adnoddau, yn cyflogi ac yn hyfforddi meddygon a staff, gofal a nyrsys a gweinyddwyr a phob math o weithwyr arglwydd mwyn i'r cyfan oll fod yn uno hefo'i gilydd i gynnig ac i estyn llaw at yn cydlyn arglwydd ac at yr rhai sydd, yn aml iawn, heb ddim gofal nac achos eu hunain, wedi cael eu hunain mewn afiechyd ac yn dioddef poenau ac mewn gwendid arglwydd. Ydyn ni'n diolch i ti o Dad am bob cymhelliad y mywydau'r gweithwyr yma i fod yn gwasanaethu ac i fod yn aros yn y gwasanaeth yma y pwysau sydd wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf mae'r arglwydd ac oedd yno cynt ac sydd wedi ei amlygu a'r craciau hynny sydd wedi dod i'r golwg o Dad. Dyn ni'n diolch i ti amdanyn nhw ac am eu dychnwch nhw rhai sydd wedi gallu parhau i ofalu a gwasanaethu ac i drefnu a gweinyddu. O arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am eu cymdeithas nhw efo'i gilydd ac am y cydweithio yna. Mae does un ohonyn nhw yn gallu gweithio ar ei ben ei hun, ond bod y cyfan yn uno yn un corff mawr rwsyd a pawb yn dibynnu ar ei gilydd. Arglwydd fel oedd Dafydd yn cofio yn y fan yna am weinyddiad ac adnoddau ac arweiniad hefyd. Dyn ni'n cyflwyno arweinwyr arglwydd i chdi. Cyflwyno arweinwyr yn gwasanaeth a'n bwrdd iechyd yn hunain. Pawb sydd o'r arglwydd yn gwneud penderfyniadau ac yn ceisio trefnu o'r gallen nhw ar gyfer yr weinyddiad yma i gyd. Gwasanaeth hwn yn gyfan arglwydd. Ni'n gofyn i chdi fod yn ei helpu nhw i arwain gyda phob doethineb. Gybyddu di o Dad lle mae angen arweinwyr newydd yn rhoi rhai doeth a da
i'r gwasanaeth yma. Byddi Dio Dad yn cyfarwyddo ffyrdd y rhai sydd yn ystyried o Dad yn mynd i dogio'n iechyd hefyd yn ein llywodraethau ni. Byddi Di'n rhoi pob gallu a nerth iddyn nhw a dyfal barhad arglwydd i fod yn cynnig o'r gorau ag allan nhw, ac i fod yn hynny o beth yn rhoi arweiniad drwy'r corff yma yn gyfan. Helpa nhw arglwydd i fod yn defnyddio pob adnodd i eithaf ei allu. A dyn ni'n diolch i Ti o Dad, yr un sydd wedi'n chwilio am hadnabod. Dyn ni'n creu yn i'r gelwch yn bod. Gyda'n adnabod ni'n well na ni'n hunain. Yn well na'r unrhyw feddyg. Dyn ni'n diolch i Ti am y peiriannau mae'r dechnoleg newydd hefyd. A'r triniaethau newydd sydd yn bosib mwyn gweld iachad yn bosib hefyd o wahanol ac amrywiol afiechydon. Ni di helpu rhai sydd yn parhau i ddatblygu o Dad ac i ymgodymu hefo'r ystyriaethau moesol yna hefyd. Helpa nhw arglwydd i gadw i golwg ar yr hyn sy'n bwysig ac ar fywyd ei hun yn rhodd enbyd i bob un ohono ni. Arglwydd Dad, yn ni'n gweddio dros bawb sydd ar hyn o bryd yn cael gofal, yn derbyn triniaethau. Yn gofyn i chdi fod sad yn law arnyn nhw ac yn bendithio gwaith yr rhai sydd yn trin ac yn esmwythau i cur nhw arglwydd. Yn ei defnyddio nhwthau i gynnig dy iachad di dy hun. Herwydd fe wyddon ni arglwydd. Welson ni yn darlleniad am yr gwahanglwydd hwnnw. Dod at Iesu. Dod yn siŵr oedd Iesu'n barod i'w iachau. Efo Ti am gweld ni arglwydd. Mwynhau iechyd. A dde ni bob dim sydd yn dod yn groes i hynny. Bob dim sy'n rhwystro hynny'n yn byd ni arglwydd. A'r pechod sydd yn byd ni. Yn golygu'r fath ddioddef arglwydd o law dan law dynion. Yn ryfeloedd a newyn a haint heddiw. Arglwydd da, derbyn ni'n edifeiriol ger dy bron. Estyn dy law ato ni'na hefyd. Dy law o drigaredd, dy law i nerthu ni'na yn gwaith. Ac i gynnal breichiau'n gilydd, a breichiau'r gwasanaeth yma, yr ydyn ni'n llawenhau drosto fo ac ynddo fo. Ac yn gofyn i Ti bod yn peri arglwydd bod y weledigaeth yna. Dechreuodd o yn cael parhau hefyd i'w gynnal o yn y dyddiau hyn. Gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, y ffisigwr mawr. Ry'n roddodd i ni batrwm o weddi, dwch i ni gydweddio. Ein tad, yr hwnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r den, neler dy deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, ac maddau ni yn gledion. Fel yma ddiw ni na i gledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Dy'r gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo Ti o ddeyrnas, a'r ferth a'r gogoniant yn oesoesoedd. Amen. Ac felly er mwyn i meidag o dod ei lawr hefyd oddi wrth yr organ. Mi'n mlaen Owen at y drydydd emyn a chanu honno. Wyf genon ni yn yma dwch. Sorry. Yn anwybodus iawn, ond emynau fi fy hun. Dach chi'n cofio beth i'r emyn nesaf, Meida? 5-6. Diolch yn fawr iawn. Ni ganwn ni honno. Wedyn, ni gawn ni'n harwain at fwrdd y cymyn yn yma. 5-6.
Goniant foi'r arglwydd a ddeugain beiau i gyd, oelio ar galfaria, farw yno ynghyd, cyfiawnder yw ei enw, trigaredd yw ei lef, garodd ei elynion yn fwy na glychder nef. Siôn Aled sydd yn canu'r emyn hyfryd yma, 506. O goniant foi'r arglwydd a ddeugain beiau, yw oelio Iawn ni nôl hywyn. Ti'n bach? Ei. Gan feddwl am yn cymhesiad ni'na hefyd, mi welwn ni gymhesiad cryf. Mi roedd yna gymhesiad cryf ar ddechrau'r gwasanaeth iechyd. Mae yna gymhesiad gan Dduw wrth yn creu ni'na. Mae yna gymhesiad gan yr arglwydd Iesu Grist wrth iddo ddod a chynnig iachad pan mae o yma ar y ddaear. Mae yna gymhesiad ganddo fo mynd i'r groes hyd yn oed wedyn hefyd. Mae Duw wedi'n creu ni ar ei ddelw a'i lun, yn wryw ac yn fenyw creodd hwn. Ac mi welson ni hynny yn yn salm, yndo? Dyn ni'n golygu rhywbeth i Dduw. Mae o wedi siarad hefo y greadigaeth yn gyfan ac wedi dwyn bywyd allan ohoni hi. Siarad hefo'r môr a'r awyr ac yn dwyn pysgod ac awyr ac adar allan o'r pethau hynny. Siarad hefo prif y ddaear, hefo tir y ddaear, yn dwyn yr anifeiliaid allan o'r fan honno. Yn siarad hefo fo'i hun ac yn dwyn dyn a dynes o'r dweud a'r gorchymyn hwnnw a'r ymddiddan hynny hefo fo'i hun yn cymdeithas i undeb tri yn un. Gwnawn dyn ar ein llun a'n delw ni. Mae gofal gan Dduw dros yr hyn mae o wedi greu.
Ac mae popeth yn cael ei greu yn dda ac yn mwynhau iechyd ac yn gweithio ar ei orau ar y cochwyn mi allwn ni feddwl. Alle Duw ddim ond creu felly. Duw da sydd gennym ni. Ac mi welwn ni bethau'n dod i mewn sydd yn effeithio ar hynny. Gan gochwyn gydag anufudd-dod yr teulu cyntaf mewn gwirionedd addag Efa yn yr ardd. Mae hi'n mynd o ddrwg i waith wedi hynny. Ac mae angen gofal ac mae boen a briw a lladd yn dod i mewn i'n byd ni. Ond eto i gyd, mae'r ddelfryd yna yn parhau. Ac rydyn ni'n llawenhau, bod yn y weledigaeth yna gafwyd mwy na 75 mlynedd yn ôl, ar ôl yr ail ryfel byd a gweld difrod ac effaith y cyfnod yna ar gymdeithas yn gyffredinol. Welwn ni Aneurin Befan yn dod i'r fai yn gwelwn. A llawer ohonyn nhw. Bod rhai yn ei dacre, dim mercher wrth gofio am yr hyn oedd hwn wedi wneud a'i roi at ei gilydd. Dyn ni'n yn plegio unrhyw blaid, ond mi roedd y ffaith bod o yn ei le a'r blaid lafur yn ei lle a'r amgylchiadau fel y gyroedden i gyd yn cydblesu i fod yn dod ar weledigaeth yma i fod 75 mlynedd yn ôl. Ac mae o'n falch ohoni, dydy? Mae'n falch o'r gwasanaeth iechyd, fel wedi sôn yma o'r blaen, pan oedden ni'n hefyd yn llawenhau hanol pandemig yn y gwasanaeth iechyd sydd gennym ni. I am proud about the National Health Service, medda fo. It is a piece of real socialism. It is also a piece of real Christianity too, you know. Dwch chi weld o'n iachau yn Gymraeg, yn dweud, Christianity too, you know. Ac ynte, bynnag oedd ei ymlyniad o'i hun yn gweld, mi allwn ni wneud hyn fel sosialwyr. Ond mae o'n beth iawn i wneud. A mae o'n beth Cristnogol i fod yn wneud os y gallwn ni fod yn ei wneud o. Ac mae o'n sôn am yr egwyddor fawr yna wedyn, nad ydy iechyd, illness is neither an indulgence for which people have to pay, nor an offence for which they should be penalised, but a misfortune, the cost of which should be shared by the community. Braint ni ydy cael yr rhannu yn yr gofal a'r gwaith yma dros y naill a llall sydd yn ei angen, a dydy o ddim am ddim. Mae o'n cael ei rannu, dydy? A'r costau yn cael ei rannu. Ni'n gweld cymhelliad, cariad yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gofyn i ni rannu yn cariad hefyd. Gyfeillio'n annwyl gadewch i ni garu'n gilydd oherwydd o Dduw y mae cariad. O'r llymyn yna i garu ac i rannu'n cariad o hyd. Gymaint ac i chi wneud un o'r lleiaf o'r rhain i mi ei gwneithoch, meddai Iesu. Ewch o. Dim oherwydd bod o les i chi, oherwydd bod chi'n ei wneud o drosta i, meddai fo. Ac hynny mi allwn ni fentro yn dal i gymell llawer yn gwasanaeth iechyd ni y dyddiau hyn. Diolch. Diolch amdanyn nhw ac am y weledigaeth yna. A bydded, mae bobl yn sôn y dyddiau hyn, Dafydd yn gwybod mwy na mi, na all y gwasanaeth yma ddim parhau. Alle na all o yn ei ffyrdd presennol. Mae rhaid i'r weledigaeth yma parhau a'r delfryd yma parhau hefyd. A dyn ni'n gweld yn cymhelliad yn Iesu Grist, a lle mae Iesu Grist yn cael ei gymell i symud ac i estyn llaw at yr un sydd mewn angen yn y darlleniad yn y fan yna o Marc pennod 1. Mae'r iachad sy'n dod wrth gyfarfod Iesu Grist.
Mae yna ddyn gwahanglwyddus yn dod ato fo. Dwi wrth y modd hefo'r darn yma, mi'n gadwodd fi fynd am yn hir iawn pan o'n i'n dechrau ar y nhaith bregethu, felly blynyddoedd yn ôl bellach. Mae o'n ddarn mor gyfatebol, mor gryno, mor hardd. Mae yna ddyn yma, mae yna berthynas yma. Mae yna lawer yn cael ei ddweud, wel, does am llawer yn cael ei ddweud mewn gwirionedd. Mae yna exchange yma, ond mae yna berthynas yn cael ei hagor allan. Ac mae yna fwy yn cael ei ddangos drwy weithred nag sydd drwy eiriau. Mae'r dyn gwahanglwyddus yn dod at Iesu. Wedi iddo fod yn mynd o gwmpas ac wedi iddo fod yn gweddio ar ei ben ei hun ac yn cael adnewyddiad ar ôl bod yn iachau. Os cofiwch chi, pawb oedd yn dod ato fo. Mae'r dyn yma'n dod yn mentro dod ato fo. Dwi ddim yn mentro i gymdeithas fel arfer. Mae o'n cadw ar gyrion cymdeithas. Ond mae o'n dod. Mae o'n dod am bod o wedi clywed bod pawb arall yn gallu dod. A bod eraill yn cael iachad. Mae'n ten dod rwan hefyd. Ac mae o'n mynd ar ei luniau i flaen o. Mae o'n erfyn arno fo. Mi fyswch chi weld o'n y fan yna. Yn ddarlun. O'n herfyn nina hefyd pan dyn ni angen rhywbeth mewn gwirionedd. Mae angen hwn yn amlwg, ynddi? I bawb sydd yn ei weld o. Mae o'n angen i iachau. Sy'n angen i Iesu ofyn i hwn, beth ydyw angen o? Mae o'n cyflwyno i angen iddo fo. Os mynnu gellu fy nglanhau. Ac yn yr cyflwyno yna, dyn ni'n cael tinc o'n hyeth, dydyn? Os mynnu, os mae yna os yma. Os wyt isio, dwi ddim yn siŵr os wyt isio. Achos dwi fel y gyrdwi. Dwi fel hyn, a dwi wedi bod fel hyn ers talwm iawn. Ond mae o'n cyflwyno ei hun fel y gymau o. Dydy? Ger bron Iesu Grist. Os mynnu. Gellu fel nglanhau. Dydy o'm yn ame. Dydy o'm yn ame gallu Iesu. Ond mae'n ame i gymhelliad o. Mae'n ame i awydd o. I fod yn ei gyffwrdd o ac yn ei iachau o. Mae Iesu wrth iddo fo fynd ati ac mewn ymateb yn y fan yma, dyma'r tro, yr hinge sydd yn yr hanes rwsyd, sydd yn sicrhau ymateb Iesu Grist iddo fo, a chan dosturio, medde fo, estynodd ei law a'i gyffwrdd a dweud, yr wydd y mynnu, glanhau'r di. Dwch yn ôl at yr hinge yna. Yr hyn sydd yn gwneud y gwahaniaeth, cymhelliad dyn ni'n ei weld yn y fan yna. Cymhelliad ddyle fod i ninne. Cymhelliad. Iesu'n dod i'n byd ni. I gynnig gwella'n byd brewiedig ni. Y tosturi mawr yma mae o'n ei deimlo. Mae o'n air arbennig yn y Testament Newydd. Mae'n digwydd amryw o weithiau. Ond te, scofiau o, splagitsomai ydy enw'r gair yn y Groeg. Ac mae o'n digwydd ac yn cael ei nodi fel cymhelliad gan Iesu Grist ar 5 achlysur. Meddyliwch am yr achlysuron yma. Mae o yn teimlo'n ddwfn yn ei fod rwsyd. Yn ei berfedd. Achos gair yn gysylltiedig fel perfedd ydi o. Yr sblin yma. Di mewn o'i gyd yn cael ei gynhyrfu gan yr hyn mae'n ei weld. Adeg porthu'r 5,000. Mae'n tysturio. Mae'n cael ei gynhyrfu gan angen y dorf. A'r 4,000 wedyn hefyd. A mae'r ddau ddyn das yn dod ato fo. Yn Mathew 20. Cael ei gynhyrfu i'w gwella nhw. A mae o'n gweld y weddw o bentref Nain yn gorfod claddu mab
ifanc ei hun, a nad oes gen i neb arall. Mae o'n cael ei gynhyrfu, mae o'n tosturio wrthi hi ac yn mynd ati i godi i mhab hi yn Lug penod 7 ac yma yn Marc penod 1. Dyn ni'n weld o'n cael ei gynhyrfu gan gyflwr y dyn yma. Nes na allo ond estyn i law a'i gyffwrdd o. Doedd yna neb wedi i'w gyffwrdd o. Ers pa bryd roedd o wedi i alltudio gymdeithasol gan ei deulu a'r gymdeithas hefyd. Ar y cyrion oedd o'n byw. Sut oedd o'n teimlo? Doedd yna ddim gwellad iddo fo. Do'n i'm ond dychmygu i drienni fo. Ac eto, mae Iesu yn cael ei gynhyrfu gan ei gyflwr o, mae'n teimlo ei gyflwr o dros ei hun. Mae o'n estyn i law ac mae o yn ei gyffwrdd o. Be wnaeth, y dywysoges Diana, swn i sôn amdani, yn y Seiat nos Iau, wahaniaeth pan gyffyrddodd hi bobl oedd efo HIV ac AIDS. Ond yn neb yn ei, pawb ag iau hofn nhw cynt. Iaeth hi ati gyffwrdd i ysgwyd llaw i gofleidio. Yn dangos rhywbeth, yn doedd? A hwn yn dangos hefyd, dangos tosturi Iesu ar waith yn y fan yma. Ac mi ddylen ni'na hefyd, dyma di'n cymhelliad ni'na, i fod yn cyffwrdd ac yn estyn, ac mae'r estyn yn digwydd nid rhyw hanner awr wedyn, nid y diwrnod wedyn, mae'r estyn yn digwydd yn syth pan mae o'n tosturio, a mae o'n gwneud rhywbeth am y peth. Mae tosturi fo yn ei symud o i weithredu'n syth. Ac os nad ydy'n tosturi ni yn symud ni weithredu'n syth, yna dwi'n rhyw ame mae cilio am ail. Ac nad ydyn ni ddim yn cael yn symud o gwbl. Mae bobl yn sôn y dyddiau hyn am y cymaint o achosion sydd yn y byd i fod yn ei cefnogi. Cymaint o drienni sydd yn y byd ni. Sôn am compassion, fatigue. Dydyn? Pobl yn blino ar dosturi. Falle bod ni'n gallu blino, ond dydy'r arglwydd Iesu ddim yn blino. Dydy o'm isio i ni'ne blino chwaith. Mae o'r rhoi i nerth i ni'ne allu tosturio a gallu gwneud rhywbeth yn sgil y tosturi hynny. Felly, mae o'n ei wneud o'n amlwg wrth i gyffwrdd o, wrth i iachau o, bod o yn mynnu. Ydw dwi isio dy iachau di. Ac ddylen ni'ne byth amau. Byth amau bod yr arglwydd isio i ni fod yn gallu gwneud a'r rhoi o'n gore iddo fo. Bod ni'n gallu gwneud yn ôl ei ewyllys. Neu fwriad o ar yn cyfer ni. Ydy'r cyflawnder na fywyd sydd i'w gael yn Iesu Grist. Mae fi addeuthyn fel y caint fywyd a'i gael yn ei gyflawnder, medda fo. Dylen ni'ne ddim ame bod Iesu am yn cyffwrdd ni'ne. Dylen ni'ne ddim blino ar dosturio yng nghanol yn cymunedau a'n byd ni hyd yn oed heddiw lle mae yna gymaint o angen o'n cwmpas ni. Ac fe ddylen ni'n edrych at yr arglwydd Iesu am yn cymhelliad cryf yn hynny. Ac edrych at yr un sydd yn y diwedd yn rhoi ei ddwylo pur ar led, yn gwisgo coron draen mwyn i'r brwns gael bod yn wyn fel hyfryd liau'n maen. Mae o'n estyn, dydi? Estyn i ddwylo ar y groes drosom ni. Fel gwelson ni'r arwydd yna'r groes yn rhan o arwydd yr Gwasanaeth Iechyd yn lleol i ni yma. Betsi gadwalad yr nyrs o Gristol o'r Bala aeth i'r Crimea. Mae'r groes yn dal yna.
yng nghanol yr arwyddau. Cofio bod Iesu wedi cofleidio'r byd ar y groes ac wedi cynnig iachad sydd yn iachad yn wir, fe gymerodd ein doluriau ni arno ef ei hun. Pwysau'n pechod, pwysau popeth sydd yn creu gofid a phoen yn ein byd ni arno ef ei hun. Ac mae o'n marw mwyn i ni gael yn rhyddhau ac effaith hynny. Ac i ganlyniad hefyd. Ac mwyn i ni dderbyn i fuddugoliaeth. Felly, da ni'n llawenhau yn yr iachad sydd i ni. Gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn yn y fan yma. Da ni'n dathlu hynny. Dathlu'r iechyd sydd i ni. Yr rhyddid sydd i ni. Bywyd sydd yn perthyn i ni. Herwydd aberth Iesu Grist ar y groes troson. Dwch i ni gynnig gair o weddi i neilltuo'r bara a'r gwyn yma, y bore yma. Ddiwain tad yn syml fe ddeuwn ni ata ti, ddeuwn a'n doluriau i gyd. Popeth sydd yn ymblino ni arglwydd. Yr i poen i ni hefyd, ac i eraill. Ydyn ni'n dod â nhw ac yn dod â'n hunain i'r fan yma. Fel yr gwahan glwyddus yna. Dod ar yn gliniau arglwydd ac yn plygu ger dy bron di. Ni di dynnu pob amheuaeth o'n meddyliau ni arglwydd. Dy fod ti am yn cyffwrdd ni. Ac am yn derbyn ni fel y gyryden ni. Gweithaf pob dim. Gweithaf pob bai. Gweithaf lle buon ni, be wnaethon ni, pwy ydyn ni. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n yn derbyn ni ac yn cyffwrdd ni ac yn tosturio tuag atom. Arglwydd, gad i ni wybod hynny wrth i ni gymryd o'r bara a'r gwyn yma yn ddithiau'r cyfan arglwydd i'n cyrff, i'n meddwl, i'n heneidiau ac i'n ysbryd arglwydd. A boed i ni fod dan law y cyfanrwydd yna yn mwynhau y bywyd cyflawn sydd i'w gael yn unig yn heddwch Iesu Grist. Mwyn ei enw. Amen. Dwi'n i'r anwn i'r elfennau yma. Ac daliwch eich gafel ymddyn nhw, a mi wnawn ni gymuno wedi hynny.
Ie. Ie. Os da chi wedi cael derbyn y bara a'r gwyn, rwch chi ni wrth rando geiriau sefydlu'r swper yma. Swper arglwydd bod yn cymryd o'r bara pan dyn ni'n clywed am yr hannu, a chymryd o'r gwyn pan dyn ni'n clywed am y cwpan yn cael ei hyfed. Oherwydd, bydd erfyniau Iesu oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu nos y bradychwyd ef, cymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi, mewch hyn cof amdanaf. Diolch bawb o'r bara. Ac yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Dewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, cynyfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Rwy'n pawb. Diolch arglwydd am gael cofio. Diolch am gael cyd cofio. Diolch am dy gwmni di gyda ni, bydde dy gymhelliad di ynom ni, bydde dy arweiniad ysbryd di i ni arglwydd. Wrth i ni na hefyd. Fynd o'r lle hwn ac estyn llaw i gyffwrdd yr rhai hynny sydd yn dod ato ni arglwydd, neu sydd yn ymddangos o'n blaenau ni, ac yn amlwg i ni arglwydd bod y gyffyrddiad di yn mynd i wneud gwahaniaeth yn ei bywydau nhw. Nertha ni trwy ti dy hun, ac mwyn dogoniant. Amen. Felly, ganwn ni emyn i gloi yn gwasanaeth y bore yma. Weld, rhif 506. 506. Dyn ni wedi canu honno? 506 ydy'n hemyn ni. Dyn ni wedi canu gogoniant llwyr arglwydd ynddo. Wyth dau naw. Diolch yn fawr iawn Mida. Na bod Mida hefo ni. Wyth dau naw. Ti arglwydd neb a deiar. Yw ha'n calonau gwiw. Ysgyn gyfrinach marw. Ysgyn gyfrinach byw. O glist i glywed neges dy bywyd di dy hun. O lygad wel ei gyfle. Ni wasanaeth hun. Wyth dau naw.
I rannu'r fendith efo'n gilydd. Dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll rawr non unig. Amen.